Helo, Rhian ydw i a dwi'n gweithio i Sally Holland, Comisiynydd Plant Cymru. A hawl mis yma yw Erthygl 29, sef yr hawl i fod y gorau gallet ti fod. A beth mae hyn yn ei olygu yw dylai oedolion bob amser cefnogi ti i lwyddo ac i ffynnu mewn bywyd. Felly efallai mae'r mis yma yn cyfle dda i feddwl am beth hoffet ti gyflawni yn y dyfodol, efallai sgil neu swydd penodol, sut i'n mynd ati i wneud hyn a pwy sy'n gallu cefnogi ti ar y ffordd. Felly cwbl o gwestiynau i ti ystyried yw sut ydy dy addysg yn cefnogi a datblygu dy sgiliau a thalentau, beth sydd ar goll a pwy sy'n gallu helpu ti i gyflawni yr hyn hoffet ti wneud. Gallet ti rhannu dy feddyliau gyda Sally y Comisiynydd naill ai trwy Twitter neu trwy'r manylion cyswllt ar ein gwefan sef www.complantcymru.org.uk. Pob hwyl a gwelai di tro nesaf.